ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ኣነ ሓኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ኢና ሎሚ መጺና ዘለና። Det är jag, er broder Saladin, med er broder Sem. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና። Och idag ska vi få ta del av levande ordet för den här dagen. Praise God. ሎሚ እንካፈሎ ቃል እግዚኣብሔር ዋልታና እዩ ድብል እዩ። Och dagens ord, det är Herren är vår sköld. መጽሓፍ ቅዱስ ዘዳግም 33:29። I femte Moseboken, kapitel 33, vers 29. ኦ እስራኤል ብፁዕ ኢኻ፣ ብእግዚኣብሔር ዝደሓነ ህዝቢ መን እዩ ኸማኻ? ዋልታ ሓገዝካ ንሱ ድማ ሴፍ ሓበንካ እዩ። ጸላእትኻ ክግዝኡኻ እዮም፣ ንስኻ ድማ ኣብ ልዕሊ በረኽቶም ክትረግጽ ኢኻ። Står det så här: Salig är du, Israel, vem är som du? Du är ett folk som har sin räddning i Herren. Han är din skyddande sköld, ditt ärorika svärd. Dina fiender ska krympa för dig, och du ska gå fram över deras höjder. ሃሌሉያ። ኦ እስራኤል ብፁዕ ኢኻ፣ ብእግዚኣብሔር ዝደሓነ ህዝቢ እዚ መን እዩ ኸማኻ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ። Det står: Salig är du, Israel, du är ett folk som har sin räddning i Herren. Vem är som dig? ምኽንያቱ ህዝቢ ኣምላኽ እግዚኣብሔር ዋልትኡ ዝኾነ ህዝቢ ስለ ዝኾነ። Och det är för att det israeliska folket, de hade Herren som sin skyddande sköld. ኢማጂን ግበርዎ፣ እግዚኣብሔር ናይ ህይወትኩም ዋልታ እዩ ክበሃል ከሎ። Tänk er att ha Herren som din sköld. እግዚኣብሔር ናይ ህይወትካ ዋልታ ተኾይኑስ መን ኣሎ ንዓኻ ዝመስል? Så tänk dig om Herren är ditt livs sköld, vem är som dig? ምኽንያቱ እግዚኣብሔር ዋልታ ኩሉ ኣይኮነን። Och det är för att Herren är inte sköld för alla. እግዚኣብሔር ዋልታ እቶም ዝእመንዎ እዩ። Herren är endast sköld till de som förtröstar sig på honom. ርኢኹም፣ ዋልታ ካብቲ ሓደ ትጥቀመሉ ንኽሃርመካን ንኸውድቐካን ንኽሃስየካን ዝመጽእ ናይ ጸላኢ ዝውርወር ዘበለ ፍላጻ ኣባኻ ንኸይበጽሕ መከላኸሊ እዩ። Så en fördel som en sköld har, det är att allt det vapen som smits emot dig, allt som går emot ditt liv, att det inte har någon framgång. እንተ ደኣ ኣምላኽ ናይ ህይወተይ ዋልታ ኮይኑ፣ ህይወተይ ብተኣምር ኣይርከብን እዩ ማለት እዩ። Så om Herren är min sköld, då betyder mitt liv kommer inte kunna bli funnen i mina fienders åsyn. That's why ጻድቕ ከም ሽደን ኣንበሳ ዝተብዕ። Därför är den rättfärdige är stark som ett lejon. ምኽንያቱ ዋልታ ህይወቱ ልዑል ምዃኑ ይፈልጥ እዩ። Det är för att han vet hans sköld är från ovan. እዚ እግዚኣብሔር ዋልታ እዩ ዝብል ቃል እንተ ተገሊጹልኩም፣ ፍርሒ ድበሃል ኣብ ምንም ነገር ኣብ ህይወትኩም ኣይመጽእን እዩ። Om den här ordet att Herren är er sköld, om det blir upplyst i era liv, då kommer ni inte vara rädda för någonting. ንምንታይ ተተባህለ፣ እስኹም ክትጉድኡ እንተኾንኩም መጀመርታ ዋልታኹም ክሰዓር ኣለዎ። Och det är för att om ni ska skadas, då behöver er sköld bli skadad först. ሙሉእ ብሙሉእ ዋልታኹም ሸፊንኩም እዩ። Han har fyllt er helt och hållet av hans sköld. ስለዚ በፍጹም ክፉእ ዘበለ ነገር ኣብ ህይወትኩም ኣይበጽሕን እዩ። Så inget ont ska kunna komma i närheten av er. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ኢሳያስ 54 ጥቕሲ 17። I Jesaja 54, vers 17 står det så här. ንዓኺ ክወግእሉ እተሰርሐ ኣጽዋር ኩሉ ኣይክጠቅምን እዩ። ነቲ ንፍርዲ ዝትንስአኪ ኩሉ ልሳን ድማ ክትረትዕዮ ኢኺ። እዚ እዩ ርስቲ ባሮት እግዚኣብሔር፣ ጽድቆም ካባይ እዩ ይብል እግዚኣብሔር። Och det står: Ingen vapen som smids mot dig ska ha framgång, och varje tunga som angriper dig ska du i domen döma skyldiga. Detta är Herrens tjänares arvdel, och deras rättfärdighet kommer från mig, säger Herren. You see? እግዚኣብሔር ዋልታ እስራኤል ስለ ዝኾነ፣ ንእስራኤል ክወግእ ዝተሰርሐ ዘበለ ኩሉ ኣጽዋርሲ ኣይጠቅምን ኢልዎ። Ser ni, eftersom Herren var Israels sköld, det var för han sa: Allt vapen som smids mot dig ska inte ha någon framgång. ዋው፣ ናይ ብሓቂ ናይ እግዚኣብሔር ህዝቢ ዲኹም? Är ni verkligen Herrens folk? እምነትኩም ኣብ ጎይታ ድዩ? Är er tro på Herren? እምበኣር ናይ ብሓቂ እምነትኩም ኣብ ጎይታ እንተ ደኣ ኮይኑ፣ ኣብ ዙርያኹም ዘሎ ማንም ዓይነት ንፋስ፣ ኣብ ህይወትኩም ዘሎ ማንም ዓይነት ኩነታት፣ Om verkligen tron på Herren är i era liv, så vilken omständighet som, allt som strider mot er, ማንም ተሲእኩም ዘሎ ነገር፣ vem än det är som har rest sig mot er, ኣባኹም ኣይበጽሕን እዩ። Det kommer inte ha någon framgång. ኣይዕወተልኩምን እዩ። De ska inte ha framgång. ዝኾነ ይኹን ኣይዕወተልኩምን እዩ። Vad än de gör så kommer de inte ha framgång. ምኽንያቱ ዋልታኹም እግዚኣብሔር እዩ። Och det är för att er sköld är Herren. ስለዚ ንኣብርሃም ኣብ ቅድመይ ተመላለስ፣ ኣነ ዋልታኻ እየ ኢልዎ። Och det var därför han sa till Abraham: Vandra framför mig, jag är din sköld. ሎሚ ንዋልታኹም እመንዎ። Lita på er sköld idag. ኣፍኩም ከፊትኩም ከኣ ንኹነታትኩም ተዛረብዎ። Och öppna era mun och bekänn över alla era omständigheter. ኣባይ ኣይትበጽሕን ኢኻ፣ እግዚኣብሔር ዋልታ እዩ በልዎ። Tala ut det och säg: I mig ska du inte ha framgång på grund av Herren är min sköld. ስለዚ እኳ ኣብ ጸጋምካ 1000፣ ኣብ የማንካ ኣእላፍ ክወድቁ እዮም፣ ኣባኻ ግን ኣይበጽሕን ኢልዎ። Det är därför det står: Till vänster om dig ska det vara 1000 och till höger om dig 10 000, men i dig ska du inte skada dig. ምኽንያቱ ንስኻ እግዚኣብሔር እዩ ዋልታኻ። Och det är för att Herren är din sköld. መዝሙር ዳዊት 3:3። I Psaltaren 3, vers 3-4. ኦ እግዚኣብሔር፣ ንስኻ ግና ኣብ ዙርያይ ዋልታይ ኢኻ። Vers 4. Men du, Herre, är en sköld runt omkring mig. በቃ እግዚኣብሔር ኣብ ዙርያኹም ዋልታኹም እዩ። Herren är din sköld. ስለዚ ኣብ ኩሉ ናትኩም ዘበለ ነገር ክፉእ ነገር ኣይበጽሐኩምን እዩ። Så allt runt omkring er, inget ont ska kunna nå dig. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም። Guds frid.